Oke bolo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maaf bolo agak telat karena baru pulang dari Solo. Nah, ini kita mau mengabsen ya sound yang udah ada di sini, yaitu ND Nanda Audio ini sebagai peserta terakhir bersama Jamaah Tol ya, ini Bantar Limousin kolaborasi Johan Lekting bersama Bara Lekting lur. Nah, ini jadi maskot yang terakhir ini cukup yang ditunggu-tunggu nanti lor ya. Bom-bomnya kayak mburi lor ya. Ini memakai BIM-nya itu 1, 2, 3 24 BIM lor. Juga rudal tulupnya. Kalau di sini rudalnya ini sangat ngeri sekali lor. Kita lanjut lor untuk ke depannya. Nanda Audio 12 subwoofer bolo ya. Oke. Belum start ini para sore. Ini yang buat maskot tadi. Kita ke depan dulu. Di sini ada tukang tolop K5 maksimal. K5 maksimal memakai BIM-nya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 bersama tim Sirkus Cap Bedil B20 apa iki tolan mbopul 8 BIM lor. Kita maju lagi lor. Kita lanjut lagi. Ini ada Jazila Pro Audio. Jazila Pro Audio 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 BIM. Ini seperti perindavan lor ya. Perindavan sekali lor ya. Tatanannya Jazila. Kita lanjut lagi untuk yang ke depan pula ya. Di depannya Jazila ini ada apa ini? Nah, di sini ada Dinasti Audio. BIM-nya ini juga banyak sekali lor. Sampai 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 BIM polo. Dinasti Audio juga 12 subwoofer. Untuk atasannya memakai RDW polo. Untuk suaranya kemungkinan kalian juga sudah tahu yang di channel-channel teman-teman kami ya. Terus di depannya sini ada lagi yaitu Giant. Giant musik Gresik ya, bahasa ini. Tatanan seperti ini, BIM-nya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 BIM. Parletnya memakai 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ada strobollernya juga lor. Ini lightingnya pakai Damar Lighting ya. Ini sudah dibunyikan tuh gensetnya. Kita kembali dan cari yang di depan. Di sini ada Blackband Audio. Blackband Audio tatanannya seperti ini, paratel. Ini yang mempunyai ban-ban itu lor ya. Yang mau mengganti ban itu di sini. Ini yang mempunyainya. Yang kemarin sempat rame ini yang katanya Blackband itu ternyata yang ini bola ya. Dan kita lanjut untuk yang ke depan. Di depan selon. Di depan sini ada Bilzat bersama Kangsat Rebon, juga ada Asara Group lur. Terus lightingnya sopo ngira lur, Bilzat tim Sotok. Kita ambil lagi dari belakang buat thumbnail ya. Kita maju lagi, di situ ada yang bunyi itu sudah start apa belum ya? Mas,
Di sini ada BC Hunter Pro Audio. BC Hunter. BIM-nya juga ada 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 BIM. Perindavan juga loh ya, ngeri. Terus itu ada Desmond. Desmond Audio. Kita ke sana lur. Boleh tuh nomor 14 ada Desmond ya. Desmond Gang ya. Terus ini nomor 7 untuk BC Hunter. Kita lihat dari belakang untuk Desmondnya. Ini anak bapakku ini. BIM-nya pakai 1 2 3 4 5 6 aja lor. Rodanya tulup seperti punyanya Mas Jayus ini. Seperti itu Desmondnya. Kita ke yang bunyi situ lor. Irvananda, N69 Project, NGM Putra Audio Dubbing. Sana ada Alfair.
Indonesia bolong.